Ili tumaphan patumi Karbi Anglong Autonomous Council Team Karbi Anglong CM Dr. Tuliram Ronghang Sar Japonsi the ASDC Lapin EPSLC Jem Hanse KSA KNCA KCS Karbi Lamet Ame DSU Penchenglo Aprek Prek Jam Asong Atum Haladak Autonomous State Aputhak Chingwai Along Ili tuma CM Dr. Tuliram Ronghang Penchenglo Team Karbi Anglong Penchenglo Lapen ex-MP Dr. Jonto Rongpi ex-CM Lapen Jobson B ex-CM Lapen Dharom Singh Teron Elvin Teron Daniel Teron Penchenglo Karbi Wicho Man Kithinai Karbi Wicho Atum Ahin Pen Atumi Assam Chief Minister Long officially Ghonta Hini Sose Karbi Anglong Aputhak Hemprek Autonomous State Kipalong Ji Aphan Kopia Budhi Pensi Itung claim pon naima Pulaso Kachingwai Along Kachitong Unthek Lapin Kachingwai positive A result ke van theka pot Nilitum Hill People Cultural Forum Ladak Akhei Inkoi Rasir Kep do Tribal non-tribal Akhei do andami Hemprek Lapin Ingsamjin Lapin Kachingri Aphan ki claim pon Aso tumpen an Alang litum pan aprangsi welcome la pen kachuru la pen pulwang tu kajir donlo la suang bo long pen aprangsi kachuru bang la henlo je ke damtang ahut itum hemprek amen pen khe mithang karbi khayang bong tame pinangan kacharbo sei la puson dolo la penancho takalilang kaprek akhayang bong setame mentune kuki pen dimasa pen rengma pen Kaprek akhayang bong stami ili tumang bong along kacharbo sai la puson dolo lapen hemprek amen pen along stami bang pharu ke thom so se abang pu atum hemprek amen pen komane ke suluk soda ka song along komane ke democratic movement along non anta case ki juje pen chenglok binaan eme jangre atum kisung ki boy pen kithinang la puson topik lo hala bang pharu ke thom so se arat atuma akithia victim atuma stami Kidamtang CM Sarpen alang litum pan compensation kipi ahosi ilitum theklong lase ajak dingklui lo ningkan plikep kililo ningkan thongkep ra sirkep ke kijutlo non ningkan plikep kililo laso arta ho laso apor ho patumi si chief minister kachingwa ya bangke non chiklojon thomangbo pen nangli tuma pan tripartite tok nang ipahang jia pan Ilituma CM Dr. Tuliram Ronghang Sar Lapen Chief Minister Dr. Himonto Biswa Sarma Sar alang litum chilang pensi adak central government along kachingki ke chithanji apan nangke pahang laso abirta kilo aposi nilitum ningarong piglo lapen ke ningi thedulo je Karbi Anglong arat atum laso hemprek long lote mithanga right mithanga long ri long pat isi thir klong lason parja punpo ko akema tha dolo lapen ke ladak ilitum sitame laso along ilitum politics abang ke dak opposition punon dak ruling punon dak social organization tum punon ba ilitum lokachardi song do anatum punon ladak abang ke ilitum ning isipet pensi non labang so tripartite tok ledu non la ke bangjia step long bangke Karbi Anglong arlu do anatum bangke United pensi claim do nang ladak dharmo ta chipudang nelo kheida chipuna nelo tribal non tribal tami ke do bari matum anabangke ning isipet pensi lasu isu ki pachun ponjia phansi ilitum non CM Dr. Tuliram Ronghang ki japona leader lapen ilitum chief minister non central along nangapaching ki damjia phan polo tangte dak Karbi Anglong along itu ana song atum lapen dak ki claim ki dam atum intellectual do ana tum sitame ilitum social organization tumas tami cerap citudun nangpo pusi nilitum ahin penke choningri dunlo lapen kiwangji arni bangke ilitum laso puthak pen pulo tangte maju ko phanda bat bepin pensi kachingwai pensi ilitum iprang kengkam kachiyor dunji phan iprang ning isipet ke doi phan iprang unitedly itum laso aputhak government along ke pali thekji phansi nilitum ahin pen choningri lo lase kijutsi patumi kidoan dogs along kidam kachingwai SDC pen chenglok APHLC Jem Hanse pen chenglok doana asong tum team Karbi Anglong lapen ke ladak
X CM atum doan na tum pan kidun atum pan XEM XMLA kidun atum pan ansetami SPCF asonga hin pen kurwang tu bajur dulu lapen latum era nepera iri repin pensi lasu isu cun cetik klaim nang po putansi nilitu mahin pen lapan tansi rat apan ning isipet lapen klaim rapet dia pan si cuning ridon si pajur kontong aro